Hello Amalawi, takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Mu tsiku la lero tili ku Mulanje kumene takubweretserani nkhani yochititsa chidwi ya mwana wina amene ali ndi vuto komanso makolo ake akufuna thandizo kuchokera kwa inu Amalawi. Choncho tikukupemphani kuti mukhale pompo ndipo muonere vidiyoyi mpakana kumapeto kuti kodi mudziwe kuti kodi mwanayu vuto lake lenileni ndi chani komanso makolo ake thandizo lomwe akufuna ndi thandizo lanji. Dzina langa ndine Linda Machira, tiyeni tikhale limodzi mu programu ya tsiku la lero. Matthews zabo zikuyenda Pang'ono pang'ono. Pang'ono pang'ono. Moyo ukuyenda bwa? Ukuyenda movutika kwambiri kamba kachine kusowa chokudya kukhala. Ukumva bwanji panopo? Sindikumva bwino kwambiri mkati mwanga mthupi langa ndikumva ululu okhaokha. Chabwino. Kutuluka mathusa ndi zilonda. Mmene umapita ku sukulu umacheza bwinobwino ndi anzako? Ndimacheza bwinobwino sinika azizanga sinikalimbikana nawo kucheza ndinalimbikira ni sukulu kamba nafuna sukulu nilimbikire nzakhale mbusa. Umafuna uzakhale mbusa? Ah, okay, chabwino. Pano anzako amabwera kuzacheza nawe? Iya, sanabwere. Sanabwere, koma pena akapeza mpata amabwera kuzakuona? Amabwera na amozi. Uli ndi nzako amene amabwera kuzakuona? Mmozi. Amene umacheza naye kwambiri? Eh. Kupangira kwa amene mwina mwanayo sitikumudziwa, timva makolo ake akufotokoza kuti kodi mwanayo vuto lake ndi chani komanso linayamba motani, ngakhale ayenda naye moyo wotani kufikira tsiku la lero mwanayo. Ndiye takhalani pompa mumvesere pamene makolo ake akufotokoza zokhuza vutoli. Ah, mwanayi ndi kale limene anayamba kudwala, ndinganene kuti chaka chino chingakhale cha 5 mmene anayamba kudwala. Mwezi wake unali ngati omwe uno, ndikukumbukira date panali pa 7, sindimayiwala. Ndipo anayamba chakumadzulo, anasewera bwinobwino ndi azinzake. Chakumadzulo chamma 5 koloko anabwera kunena kuti, "Ah, ineyo chonchi ndatopa, ndikumva kupweteka miyendo yanga iyi, ndikumva ngati zazi." Ndiye ndinamuwuza kuti, "Ah, iwetu wathamanga kwa nthawi yayitali chonchi, iweyo zuwa lero sukukhala, ukungoyendesa matayala msomu ndikumapita chonchi, iwe sumakhala pansi." Ndiye sindinadziwe kuti mwanayi pali zinthu zimene zikuchitika mkati mwa thupi lake. Nde kenako anabwereranso kosewera. Atabwerera kosewera kuja anabweranso wakhala. Ndi atakhala anamuyitana m'bale wake, timamuti Yankho. Anamuwuza kuti, "Aise Yankho, tabwera." Ndi anamukoka mkono, ati, "Andigwire mkono." Ndi anamukoka, kenako anazuka. Ndi anapuma ngati mwina wayenda mtunda wautali. Kenako analowa nyumba. Atalowa nyumba muja, chakudya cha madzulo nachita kumukakamiza. Ananena kuti, "Ineyo ndikumvabe kupweteka miyendo yangayi." Ndiye mmene amalowa nyumbamo anayenda ngati mosimphina, ngati akutchigama. Ndiye ineyo nayika kiyo ta mwanayi kutheka wabinya malo ena ake, kumano akubisa kuti, "Ei, ndikauza makolo angawa andikalipira." Kapena ayi, mwina kukwera, wakwera mumtengo, anagwa mwina pakataliko, ndiye wabinya mwendo. Ndi sinazozo kuti zazikulu zikuchitika pa mwanayi. Kunapezeka zokuti chamma 8 wayamba kulira, 8 koloko imene ya madzulo. Atayamba kulira, ndiye ine ndinayamba kumakalipa kuti, "Iweyo usandisokose chonchi, iweyo sumamva, umasewera uko ndi azinzako ukubisa chonchi, iweyo wabinya kuteroko." Ndi abambo ache waso amavomereza amene samamva, wabinya. Unapezeka zoti kukuwa kuja amapitirira mpaka analira mpaka 9 koloko, mpaka 10 koloko, tiona mpaka 12 ya usiku. Ndiye bambo ake wa anaona kuti mwanayi sanalire size imeneyo. Ndiye anachoka kugona kuja, akampeza kuchipinda kwache, "Aise Matthews, bwanji?" Ndiye Matthews yakuti, "Atati ineyo miyendo yanga yonse ikundipweteka kwambiri mpaka mmajoint ndi zala zipaka zitendezi, ndikumva ululu kwambiri." Ndi anamuza kuti, "Zuka ndikumwese mankhwala." Ndiye mwana uja anangozuka ndikukhala. Ndiye anamuza kuti, "Aise," kenako ala, "Ndikufuna kukoza." Ndi ala, "Aise, tiye ukakoze panja ndikugwire mkono." Kunapezeka zokuti Matthews uja anakana, ali, "Ineyo sindikwanisa kuyima ndipo sindiyesera olo kuti ndiyime kapena ndiyende nyamule mwendo wangawo, sindikwanisa." Ndiye kenako anamvunukula monga mamuna nzawo. Atamvunukula kumugwira thupi lache, anaona kuti kuntunda kokhako miyendo yatentha kwambiri, yakolera moto thupi. Ndiye kenako ananizusa ina, "Ei, tabwera nimumone mwanayi." Ndiye ine ndinapita, nachoka kogona kuja, nafika panaliye. Ndiye ndati, "Tamuzuse ayime." Kumuzusa kuti ayime, kupeza kuti miyendo yache basi ikungoyendayenda. Khala ngati miyendo iyi mwina khaya wagundidwa ndi galimoto kapena mwina wapanga zinthu zina zache. Ndene maziwa azimayi sitimachedwa kulira. Kwambiri. Ndinakhala ngati ndinakhuzika nazo kwambiri, ndinayamba kugwesa misozi. Ndi ndinawuza kuti ah, maminisi ochepa, mwana iye amanyamula katundu kumakasiya ku galimoto kuja kumene anthu akupita kuzisiki kwa Chanasi. Ndiye inuyo mkundiuza kuti mwana iye apapa akulephera kuyenda, ine zimene sindingazivomereze. Ndiye ndinayamba kulira, ndikulira chonchija, maziwa azibambo amakhala olimba mtima. Ana kuti no, salire. Ndiye ine kenako nalibe olirabe. Kenako anakutengani saza, muvike mmazi, ndikutire mendo yangayi. Ndiye ndinavika saza lija kumukutira, kupeza kuti maminisi ochepa pa saza lija lapanga Lauma. Lauma. Ndi kenako zinatipasabe kuti aliyense nzeru zinamuthera kuti tipanga bwanji, uno ndi usiku. Usiku. Ndi kenako bambo ake wana kuti ah, tambaleni mwana iyi, tikazusa anthu oyandikana nawo, tikaone kuti ona ni mwana iyi imene alilimu. Ndi ntabala mwana, atambala mwana uja kupita kumalo kuja, kupeza kuti anthu ajaso sanatithandize bwinobwino. Kunja kunacha, kutacha mamawa nazo kuti apapa tikuyenera mwana iyi tipite naye kuchipatala. Titafika kuchipatala kuja, madokota anandifunsa kuti wayamba liti. Ndi nazo kuti mwana iyi wayamba usiku wa zulo, koma anayamba cha ma 5 koloko. Ndi madokota analibe naye chidwi ni mwana uja oti be aliyense amene ati abwere ni mafotokoza mmene zayendera. Kunapezeka kunena kuti madokotala aja ana kuti mwana iye apite kojambulidwa. Atakamjambula, machini anena kuti sanaonese china chilichonse. Tinabwererako. Titabwererakonso, ali machini saonesa, mpaka anamujambula maulendo 5. Kenako ndimene ndikauza kuti no, mwana iyi vuto lenileni sitikuliona chifukwa ichi nchipatala chaching'ono. Ndiye tikufuna tiyimbire foni ku Blantyre, ku Queens, kuti madokotala akumene tione kuti atithandiza motani. Ndiye kenako tinatulusidwa, tabwera ku nyumba. Titabwera ku nyumba, kupeza kuti matenda akakhala pakhomo, zochitikabe mmayesera izi ndizi kuti mwina tione kuti tithandizika motani. Kuwayesera azamba akumuzi, kupeza kuti mangotidyera makobiri. Katundu ese tinali nawo nyumbamo kugulisa kuti mwina moyo wa mwana upezeke. China chilichonse inebe kumalolera, mwina khaya ndi chitenje, kuti mwina ine ndifuna moyo wa mwana upezeke. Zinapezeka kuti zinthu zija sizikutheka. Kenako mwana uja anapezeka kuti wayamba mabala, matuza. Ndiye tinabwereranso kuchipatala kuja. Ntabwerera kuchipatala, madokotala kumuona, anamujambula mabala aja, ndi anatumiza ku Blantyre. Atatumiza ku Blantyre, dokotala kumeneko ananena kuti abwera. Ndiye atabwera so ndikumuona, anapita. Ndilibe mchipatala momo, ndinakhala mu nthawi yayitali kwa miyezi 6. Pamenepo ndikuti ku Blantyre kwa asanapite? Ya, asanapite. Ndiye madokotala aja anajambula mabala amene ali nawo, ali ndi mabala akulu kwambiri mmatako mwachemo. Ndiye kunapezeka kuti atajambula mabala aja, dokotala uja anakaonesa azinzache. Ndiye kunabwera foni kuti mayika mafizi lero pompa mukuyenera muzipita ku Blantyre, ku Queens. Ndiye pa nthawi imeneyo ndinali ndi mwana woyamwa wang'ono. Ndiye ndinayamba kulira chifukwa chonena kuti unamwali anga onse ku Blantyre sindimaziwako, sindinafikeko. Ndiye ndimalira kuti ndini mwana woyamwa uyu, uyuso nanga ndipanga bwanji? Kupeza kuti muchipatalamo ndinalibe wina aliyense okhuza kuti angandisapoti. Anthu ena achibale, mmaziwa ubale wa masiku ano, anthu ena amene kuti atopa nazo chifukwa ndikale mwana imene wambira kudwala. Ndiye poona kuti uyu ni mwana wathu, sitingamsiye. Anthu amene atisiyawo tingoasiya, ife tingokhulupirira kwa Mulungu. Ndiye manesi ambiri anandilimbikitsa kuti amayi, pitani kumene kusikothera moyo wa mwana wanu, mukapezanso achibale ali kumeneko. Ndiye ayi, mwa Ambuye nditafika ku Blantyre kuja, anandiuza kuti zifukwa zimene mwabwerera kuno mwaziziwa? Ndati eh, madokotala andiuza zokuti mwana iyi akufuna ampange operation, ambole thumbo, ambole apa pamimba pa pambalipa. Akambola, atuluse thumbo limene limatulusa chumbuzi, alisiye padera, azibibira pamimba. Ndiye navomereza. Anandiuza kuti sayinani apa, nasayina. Kenako mwa Ambuye sindinakhalise, anamutenga mwana uja kupita naye ku theater Lachitatu. Atabwera ku theater kuja, kunapezeka zokuti anandiuza kuti mwana wanu musadandaule, adya chakudya chimene akufuna iye, adya kuno, achibale ndi ambiri. Ndiye mwamwayi mwa Ambuye, atabwera ku theater kuja, anamfunsa Matthews, umavuta kuti kufuna mayi ako, ufuna udye chani? Ndi amayankhulabe zosamveka, akunena kuti akufuna mpunga, koma ukhale mpunga wa mazira, fa amakonda mazira kwambiri. Mpaka na tinabwereranso, andiuza kuti pano pamubwerera kumulanje. Mukabwerera, akuyenera kuti muzikayendera chipatala chakwanu chimene chili pafupi, azikamsuka m'mabalamo. Ndiye titabwera kuno, masatira zimene zija kumakamusuka m'mabala muja. Ndiye muzi wa chipatala chakwathu kuno, mankhwala ena ndi ena muzipatala mulibemo. Kumapezeka zokuti dokota amene kuti mankhwala palibe, ndi akangotenga khaya ndi Chlorine ndi zina ndi zina amusuke nawo. Ndiye kumapezeka kuti pa nthawi imeneyo anthu ena atabwera akufuna kwabwino, ndisaname, amatigwira manja oti ayi, kumabwera thandizo losiyanasiyana, oti sopo onena zokuti mwina fungo lisamatuluke, anthu amabwera nawo. Kumapezeka zokuti masaza ache Mapeza kuti ndikuchapa ni sopo ena ndi amene mukuwaona ndayanika mbali umo. Eya, ndiye kumapezeka zokuti masaza aja akhakuti ena atha, nangasi kunali oti azamubole thumbo lawo kuli. Panabweranso vuto lina. Ntabwera anayenso kuchipatala, anandiuza kuti vuto limeneli ndi ati fistula. Fistula. Eya, muchizungu. Anandiuza kuti chonchipa khomo la mikozo ndi chumbuzi mwana izaphatikizana, mukubwereranso ku Blantyre konko chaso akamboleso mbali inayi, azikonzeranso pambali. Nde mwanayi amalira kuti, "Amama, ine bola ningofa, matumbo anga onse akhale panja, ineyo amama ine ndikukuzuzani kwambiri." Komano mukamamuona chonchija, wayenjezedwa magazi maulendo okwana, ngati sakulakwisa, 6, akumamuonjezera magazi. Ndiye ndinawuzidwa kuti nzigwisa ntchito chidede ndi zina zakenso zimakhala ngati anyezi za red. Ndiye ndimakonda kumagula chidede chija, fa ndalama imapezeka, Amalawi akatithandiza, basi ndipange 2 lita kumamwa, amamwa chidede chijaso, ujeni za anyezi zijaso chimozimozi. Ndiye kumapezeka zokuti ayi, mwana iyi anayamba kunenepa, fa amaoneka kuti moyo wache umaoneka bwino, kuti so inenso mtima ndimaona kuti ayi, ayi, apapa Mwana ndiye kuti wanga ibola. mwana iyi zikhala bwino. Ndiye kusukulu kuja amapita choncho, azinzache so amamukonda kwambiri kusukulu kuja, amamuperekera pa wheelchair azamsiya. Ndiye kunapeza kuti chifukwa cha kusukulu kuja ndingasimwe kukhalisa. Iya, anabwerera standard 4, ndiye mabala anayamba kumakula. Ndiye nitamuona kuti mabala aja akukula, nakauza a head kuti, "Aya a head, mwana ine nakuzani kuti ali ndi vuto, ndiye mabala wa akumakula, akumanena kuti nthawi zina azigonako." Ndi ali achonchipa mwana apite kaye ku nyumba, mabala wa akakha kuti abwerera bwinobwino, mwana iye azibwera ku sukulu kuno, koma zina ache lilipo. Ndiye basi mwana iyi anayamba kumakhala pakhomo. Apapa thupi lache layamba kusintha, chonena kuti zokudya zikumachepa. Nthawi zambiri timampasa zinthu zona kuti mwina za soda, zosakhala bwino, zonena kuti kuchipatalaso tinalesedwa ifetu. Ndiye mukandifunsa za kudwala kwa mwanayi, anayamba ndi pakale ndithu, moyo wache kumayenda choncho ndithu, ngati thumbo la lotulutsa mikozo ukuko la chumbuzi. Eya, ndiye apapa timambadika kameneka, kakazaza machosa kumayika mpero mu 10 lita, ndikutenganso saza lina ngatili, ndikumvekaso pamenepa, ikazazaso chimozimozi, koma Ndeno ndoti apopo pali apopo mbali yawo chimbuzi kuliya? Mbali ya chumbuzi ni mbali ya uku. Eya, uku ni mbali ya mikozo. Yeah. Mbali ya chimbuzi nde, okay, mbali ya chimbuzi kuli mwayikako sanza? Eh. Sanza chabe? Eh. So thumbo lafikira pa sanza limene palibe plastic ina iliyonse? Eya, kulibe plastic ina iliyonse. Eh, zimene zili ndikanayenera kugwiritsa ntchito stoma ija imene mafotokoza ija. Stoma timayika ina ya chumbuzi mbali inayi, ya mikozo mbali inayi. Ndi chifukwa chonena kuti zinthu zimenezo palibepo, nde timakugwiritsa ntchito masazawa. Chochipalanyo iwo, ah, timamunyamula uku ndi uku, ndikutenganso sanza ili, inali salu imene ndinachita kudula. Iya, timapinda chonchi, ndikummanganso chonchi. Iya, choncho kumazi pasiku ndimapita kumwina maulendo, ngati sakulakwisa, 4 amakwana. Kupita kukachapa? Kupita kukachapa, koma nthawi zambiri ndimachapa choncho. Pa nthawi imeneyo Amalawi ayi, ayi, sopo ndimachapira ndithu bwinobwino. Eh. Koma Oti- zima stoma bag akapezeka, ndiye zimakhala Mastoma nobwino. akapezeka, ndikuti masaza waso timasiyana nawo. Sitimagwisa ntchito masaza, timagwisa ntchito zimenezo yetu. Chabwino. Zikomo kwambiri. Timafuna tingowakumbutsira Amalawi ena nasiyena kuti nkhani isakuidziwa, ena anayimvapo ndithu mwa kanthawi, funa kuwakumbutsiranso kuti adziwe kuti kodi umoyo wa mwana uja pano uli pati, komanso pano zikuyenda motani ndi makolo ake. Ndiye mmenemu ndi mmene afotokozera, mwina kwa amene simmadziwa za kudwala kwa mwanayu Matthews, amene asakupeza bwino ndithu, anamupeza ndi vuto limene mayi ake monga mmene afotokozera. Ndiye lero tabweranso chifukwa chonena zokuti anthuwa akufunabe thandizo lanu Amalawi. Inde, akufuna kwabwino, akhala akubwera kumuthandiza mwanayu munjira yosiyanasiyana, kumubweresera zinthu zosiyanasiyana, zokuti pamene anthu amamugwira zanja moyo wake unasintha, china chilichonse chinali bwino. Koma pamene takhala ngati kuti anthu atayiwala, moyo wa mwanayo wabwerera mbuyo chonchonso, kuti mumuone mwanayo akuoneka zokuti moyo wake wabwerera mbuyo. Timafuna kuti tipitirizebe kuwathandiza anthuwa, komanso tigwirane nawo manja kuti moyo wa mwana wa tsiku ndi tsiku usakhale osalira ngati mmene umasiyanirana ndi wa anzake, chifukwa tikapezeka kangachepe kamene timapezeka nako kubwera kudzathandiza, amapezeka kuti mwanayi amapita ku sukulu, maphunziro ake ndithu amayenda, koma chifukwa chakuchepekedwa kumene makolo ake ali nawo ndi kumene kunapangisa kuti mwanayi moyo wake ubwerere mbuyo. Muonanso ndi mmene akuonekera pakadali pano. Umafuna atakubweretsera chani anthu akamabwera kuti akuthandize? Anibweresere zinthu zawo zakale zimene zimanibweresera monga shuga, nthochi, mkaka, mazira, maso ufa wagalanimiro. Ndikadya ufa wagayiwa manipweteka. Maso ndikuwapempha azanga a Sunday school, ndikhugula sinodi amene ajamanini mpikisa bwino, ndimafunanso atabwera kuti ano Azakuone. Chabwino, utenga tikafika abwera azakuone. Mayimba nyimbo akabwera? Macheza bwinobwino? Eh. Okay, amene utenga tafikira abweranso azakuone. Umakonda chani ukakhala pakhomo? Imakonda nyimbo. Njonjonjo maiso mulubale. Imeneja imakusangalatsa. Okay, chabwino. Abweranso makolo ake kungokumbusira kwa anthu amene mwina munayiwala, komanso kwa anthu amene mwina vutoli simmalidziwa koma lero lomwe alidziwa, akufuna kangachepe kamene mwina inuyo mungakwanitse. Ndisayankhule zambiri, afotokoza ene kuti kodi akufuna Amalawi atapitiriza kutani kuti moyo wa mwanayu kubwerere mmene unalili, mmene munanenera pakatipa kuti ndikudziwa mmene zimakhalira kukhala kholo. Munthu umakhala osangalala kuti, ah, mwana wangayi anthu akumpangira izi, moyo kuyenda bwino. Anthu anamuyiwala, moyo wabwerera mbuyo. Mumafuna anthu atapanga motani, kapena kuti atabwera ndi chithandizo chotani chimene chingakugwireni pamkono kunena zokuti moyo wa mwanayu upitirire kuyenda bwino? Ah, ineyo ndimakhala ndi nkhawa kwambiri, ndimadzimvera chisoni malinga ndi nyengozi dziko limene likuyendera. Matenda a mwanayi ndi matenda akulu kwambiri. Munthu oti sakuyenda, akuzipangira china chilichonse ali malo amodzi, ndi kumakhala nawo pa khomo ine ache, ndi zinthu zovuta kwambiri. Ineyo chachikulu chimene ndimafuna, nafunisisa kanakhala kotheka kuti Amalawi achitapo kanthu, mwina nyumba olo itakhala sitting room ndi chipinda, ndi nyumba basi, ndikumakakhala ndi mwanayi, ndiye kuti moyo winanso wa siku ndi siku, fuka minda ndili nawo, nditha kumakadzithandizira kuti mwina kumapangako za ulimi. Mwanayi akumakhala pakhomo, mwina kumawetako kati ziweto kaya ndi nkhuku, ndiye kuti mazira aja tizapezanso kunjira ngatiti Imeneyo. Kunjira imeneyo mwanayi moyo wache uzikhala wabwino. Oti pa nthawi imeneyo mabalawo ndisanami anakumana ndithu, anabwerera, oti onse amene anamuona pa nthawi imeneyo, chifukwa anthu ena amakwanisa kufika kunyumbako ndi kumamuona ana ndi mabala muzitende umu, ya miyendo musemu mpaka na umu osewo anapolapola, komano akakamira ndi mabala ammatako awiri basi. Ndi mabala amenewo sindikudziwa kuti akakamira chifukwa chani, kapena nkhani ndionena zokuti mwina mazira osakudya. Sindikudziwa kuti vuto limeneli likukakamira chifukwa chani. Koma kuchipatala kuwa kumakamuona ndithu? Ah, kuchipatala patapezeka kunena zokuti nkhani yomusuka mabala mankhwala amachepa, panali dokotalaso. Ndisaname anthu, ndiye ndisaname, ndikuwapempherera anthu amene akundimva pa radio pamene amandithandiza. Kunabwera dokotala wina ati anachokera ku Phalombe, koma anapereka chithandizo chonena zokuti nyumba munali fungo, fungo lonse linaduka. Anandisiyira mankhwala ena akeso, amati akapanga tikamusukamo chonchija, ena omusukiramo ndimamusuka ndekha. Ikamusuka chonchija nkupoperapopera mmabala muja, nkupopera malo amene agona iyewo basi, zimapezeka zokuti nyumba muja ulo mlendo angabwere kuti akubwera kumuona, anthu ambiriso akabwera amayamikira kuti, "Eh, mwana itu ndiye mukumusamalira, akulandira chithandizo." Ndiye ndimamuuza kuti sine, Amalawi abale anga ndi amene akundigwira manja ndi mwanayi. Pamkono, eh. China chonse chimene mukuona apa sine, koma abale ndi alongo amene akutengapo gawo kutithandiza ndi mwana ameneyi. Koma Mungu amkuziwa mikozo ndi chidule pa zinthu zimene zimathandizidwa nawo ine, oti apasidwa mablanketi, tinapasidwa, koma chifukwa iti ngasipogona pache pamanyowa siku ndi siku, zikupezeka kuti zinthu zija zina zang'ambika, zina zobe sizingakhale kuti zikumachita bwino etu. Oti be ayi, salu zambiri monga zimene zizi ndavalazi, zinthu zonena zokuti zinachita kubwera ndi anthu. Ndisanamizire anthu Amalawi ndithu andigwira manja kwambiri. Ine sinditha kuwathokoza kwa iye kuti ndiathokoza motani, koma anthu andigwira manja. Zinthu zikulephereka kulimba chifukwa chonena kuti mkozo wa munthu wachikulire ndi wamphamvu kwambiri, koma ndithu anthu amayesesa kwambiri, amayesesa kumbali yawo. Zankhala kuti mwina anthu, sindikudziwa kuti moyo wa masiku ano ni ndalama imene yavutiramo, kuti mwina anthu kufuna amafuna, akutheka kuti mwina amapezeka zokuti mwina kaiyayi atiwala, kapena iyayi othandizidwa amakhala achuluka. Koma ife lathu langokhala pempho basi, sikuvuta. Tikudziwa zokuti anthu amayesesa kwambiri, kwa mmaziwa munthu ukavutika twadonatu Chabwino. Kuti iyo ndi siketi malinga ndi mabala amene ali nawo iyewa. Mapanga eya, ndimamveka kuopa kuti mwina muzimatuka akavala kabudula. Eya, ndi apapa timamanga sanza limeneli, ile anali malaya yanga. Eya, sanza limeneli timamanga pamimba apa. Mwafotokoza kuti pa nthawi ina mumapita ku chipatala cha Queens ku Blantyre, kumene mumakatenga zinthu zomuthandizira zimene mmayika pamimba pake. Pakadali pano zinthu zimenezi zikumabwerabe? Ah, zinthu zimenezo sizimabwera. Ndionena kuti pa nthawi imeneyo akufuna kwabwino mmene amachitapo yo kanthu, manyamuka nkupita ku Blantyre. Ndikafika kumene kuja, ndimafika pa reception, ndikukafotokoza kuti ndine mayi aka Matthews, ndabwera kuzatenga ma stoma bag. Zikupezeka zokuti malinga ndi ma transport imene akukwerera masiku ano, eya, ndikugwisa ntchito nsalu zomwezi, ndikumang'amba. Eya, khaya papezeka malaya, eya, ndikumang'amba oti basa zaena amene ali paja. Ndiona kuti ndi nsaluso zonena zokuti amalawi omwe anachita kundithandiza. Eya, ndiye ndinayambanso kumang'ambaso kuti mwina azithandizika nawo, monga ndafotokoza kuti ndi zaka 5, ni nthawi yayitali imene wadwalirapo. Kwambiri. Eyetu. Moti panopa chimene chikuvuta ndi mayendedwe kuti mupite ku chipatala cha Queens mukapeze ma stoma bag amene mumagwiritsa ntchito? Eh. Okay. Ndithu. Chabwino. Komanso Amalawi atakhala zokuti afuna ayambirenso kwa ena mwina amene nkhani samayidziwa, akufuna atabwera kuti akupezeni, ayambirenso kukuthandizani, angakupezeni motani? Komanso ndi thandizo lanji limene mwina mukulifunitsitsa pakadali pano, kunena zokuti izizi nde zikufunitsika pakadali panopa zitagwira ntchito ndi pamoyo wa mwanawo komanso ndi pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku? Ah, monga ndafotokozera muja kuti thandizo loyamba ndilofunika kuti pano tichoke pano pa combine ache, sipakwathu, matenda wa ndi akulu kwambiri. Kachiwiri, zikufunika kuti moyo wa mwanayi wa siku ndi siku sikuyenda bwino, thandizo ngati la chakudya, komanso nkhani ya mabala mo mankhwala kuti mabala wa apole, ndi ma stoma bag amene amagwisa ntchito moyo wache wa siku ndi siku. Eyetu. Chabwino. Mwina mpoti mayi afotokoza mbali yawo, bambo inunso kumbali yanu mungakambeko chani kwa Amalawi kuti moyo umene ukukhalira monga munthu wa bambo ongokhala pa khomo? Chabwino, ineyo madamu nathokoza pondipasira chimene chingakhale. Ine kwa bambo wa Matthews Bizweki ndimapempha kuti Amalawi tikumbukireni, tigwireni manja. Munthu ine ndi sindili pa ntchito, ndimangokhala, koma maganyu akusowa, ntchito zimene zikusowa. Ineyo ndikupempha kuti kwa munthu amene ochimva anabwera ndikutipeza, khayanipezera mwayi wa ntchito kuti ndizigwira. Ndikamagwira ntchito ija pa mwezi, mwezi uja ukamatha, mwina zithandizikira ndi banja langali pamodzi ndi mwanayi. Ntchito zikusowa kwambiri, mphamvu zidakalipo, koma ntchito ndi zimene zikusowa. Pamoyo wa siku ndi siku ndimangopita mphiri, ndikatole nkhuni, ndiwaze, ndisanje m'malo 500 500 ndizigulisa. Eya, nde ndikukhala ngati ineyo pempho langa ndi dandaulo langa kuti Amalawi tikumbukireni, tigwireni manja. Amene akuona kuti a anthu atayendere tikawapeze pafupi, bwerani kuno kumulanje, tili kwa bambo Puliwa, ndi amene akutisunga. Ndinaomba njwera, ndinawotcha, koma ndalama yoti niyambire nyumba, yoti nyumba iyime, ikakhala ndi nyumba ndizikakhala kwa madamu, ndalama ndi imene ikundisowa. Koma njwera ndi ndinaomba zochuluka, ndini njwera 10,000 zomwe ndinawotcha ndekha, ndikuwotcha kuti ndimange nyumba, koma nyumba kulibe. Zikomo Malawi. Kwa anthu amene mwina ali ndi kuthekera kuti ena program iyi akuyionerapo mpano, koma akuchimva mu mtima mwawo kuti ah, ine I think 1000 ili mfoni mwangayi kapena ndalama imene ndili nayo pakadali pano nditha kumutumizira mwina Matthews akagule mazira adyere madzulo ano, kapena kutumiza kuti ya ma Matthews, ndalama iyi imene ndapeza nditamva nkhani ija ndinakhudzika kwambiri, so I think ndalama iyi nditatumiza mutha kukwanitsa kumugulira Matthews chakudya chimene amakonda madzulo ano, ndi manambala amene anthu mwina angakupezereni mwachangu atafuna kumuthandiza Matthews? Chabwino madam, nathokoza. Nambala yanga ya mfoni ndi 0 manayini awiri 39 43 445, 0 ma eight awiri 25 26 7 5 3 kumapeto. Chabwino. Manambala athu ndi ameno. Manambala onsewo amalemba ndani pa? Amalemba Bizweki Sanja. Chabwino. Manambala onsewo. Chabwino. Zikomo. Zikomo. Ifeyo Amalawi, kwa amene akufuna kwabwino, munayenda nokha kuti muyende mutipeze, timapezeka kuno kumulanje, muzi mwa Nakhonyo, msewu wa Forest kuli Khubula, pamuzi pa khomo pa bambo Puliwa, ndi umene akutisunga. Timakhala kumeneko pomva chisoni kuti anthu avutika kwambiri, ndizingowasunga. Tikakauta phutukula kangachepe kandi 10,000 kandi 15,000 timapasa tikagwira maganyo. Koma bambo ndi anthu omva chisoni, ndi anthu abwino kwambiri, ndi amene ati akutisunga kunyumba kwawo kuno kumulanje kuli Khubula Forest kwa bambo Puliwa. Zikomo Amalawi nonse, zikomo. Salmo 23 verse ya 1: Yehova ndiye mbusa wanga, sinzasowa. Umu ndi mmene tachezera ndi banja la bambo ndi mayi Biswick amene ali ndi mwana wawo Matthews Biswick amene ali ndi vuto limene taliona, vuto limene anakumana nalo pakanthawi ndipo akhala nalo kwa zaka tsopano. Monga mmene mwamvera mmene afotokozera yenyake, zofuna ndi zambiri ndipo akukumbutsabe Amalawi kuti amene ali nkuthekera kufuna kuwathandiza, tiye tipitirize, tibwerenso tizawagwire dzanja. Mukhale ndi tsiku lopambana. Osayiwala kupanga like komanso subscribe pano pa Sam Mavita channel. Munali ndine Linda Matira. Chonde, don't forget to share the video kuti yafikirenso anthu ena amene angakhale ndi kuthekera kufuna kumuthandiza mwanayo. Mukhale ndi tsiku labwino, mwakoma nonse.